E faatalofa atu foi ma le agaga faaaloalo tele i le paia maualuga o lo tatou atunuu ua mafai ona tatou tapuai faatasi i lenei sauniga. Aumaia ina tatou tapuai i lo tatou Atua. Tatou tatalo. Le Alii e lo matou Atua, Tama le Alo ma le Agaga Sa. Faatasi mai lou Agaga Paia i lenei sauniga, paia ai ma malie, ma matou lagona uma ai lou fetalai mai mo i matou uma, ma iu atu ai mea uma i viiga o lau afio e faavavau, faavavau lava. Amene. O le tatou mataupu i lenei afiafi, o se tasi o mataupu o le lauga faaamuia a Iesu Keriso i luga o le mauga, e pei ona faamauina e le faievagalia o Mataio. Mataio le mataupu e 5, a o le fuaiupu e 9. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o fanau a le Atua. Amuia e faatupuina le filemu, auā e taua i latou o fanau a le Atua. O le faaamuia a Iesu Keriso mo e faatupu filemu i le olaga, o lana faafetai, o lana faamalo, ma lana faamanuia lava lea mo i latou uma e faatupu filemu i le olaga. Aisea? Ua o le tasi lea o vaega taua o le faaolataga o le lalolagi ina ia tuua ai lona mamalu faale-Atua, ae afio ifo ai le lalolagi ma maliu ai le satauro, ma toe tu manumalo i le tugamau ma le oti i le manuia e faavavau. E saili le filemu i ala o le filemu. E faatupu le filemu i ala ma tulafono o le filemu. Tasi lea vaega taua o le galuega faaola a Iesu. E le sailia le filemu i ni mea tau, i ni taua, ma le faafetaua'i o le malosi e pei ona masani ai le lalolagi le talitonu ma le tetee pea i le Atua mai anamua lava. Ia faasolosolo mai le talaaga e oo mai lava i nei ona po. Tatou vaavaai i le mea o lo o tupu i Sasae i totonu o Palesitina. O le a se filemu e mafai ona maua i auala o lo o faaaoga e le lalolagi? Faafefea ona maua le filemu pe a o ma mea tau? Na o le fasiotiga tagata le mea e maua. A tatou vaavaai i mea o tutupu, oka oka se matautia ma le matagā o mea ua faaleagaina o le siosiomaga o fale nonofo ai, pe ova i le miliona tagata Palesitina ua le iloa se mea e nonofo ai, fia ola solo. A o lo o fiu le UN e tau ave i meaai e taufafaga ai, e le faigofie. Leaga ia o le mea o le fetauai ma le musu i le filemu mai le Atua. E aga tele. E saili le filemu i ala o le filemu. E faatupu foi le filemu i ala ma tulafono o le filemu. Ua faataitai mai e Iesu Keriso mo tatou ala o le filemu e faatupu ai le filemu. O lona olaga atoa ma lana galuega faaola, o faaaliga eseese o ala matagofie e tupu ai le filemu ma tumau ai le filemu e faavavau i le fanau a tagata. Nai faataitaiga. Na o ane e fitafita o Roma i le tasi afiafi e pue ma saisai Iesu, ina ua latou iloa e ese lava le alu atu o le Malo lea e laugaina ma aoao ai Iesu. tau popole le Malo o Roma. Ina ua o ane fitafita iā Iesu, ae oso vale le soo o Iesu, ua tagoau, fai mai na tipi ai le Alii le taliga o le isi soo. O le a le aoaoga a Iesu i le soo tagovale? O le tago i le pelu, e oti lava i le pelu. E le toafilemu le tagata fiaai ma le tagolima. Ae na fafaga e Iesu ma aoao i le olaga faamaoni e finagalo ai le Atua e maona ai i aso uma, i le tino, i le mafaufau ma le agaga. E le faigofie ona toafilemu le tagata ua ma'imaʻia ma tau leai se faamoemoe i le olaga. Na faamāloe e Iesu i latou uma na maua i ia ma'i, ma ta'u i ai le avanoa pe a fia malōlō pea. Soifua pea Iesu na te faamalōlō i so o se ma'i o le olaga ina ia maua le toafilemu. E le toafilemu ma aoga i ni mea lelei le tagata ua saisaia e Satani lona olaga ma pule ai le tiapolo. O le a le tala Tusi Paia? Na tutuli e Iesu Satani ma ana temoni ma ia aveese le malosi na malō vale ai le olaga. E saili le filemu i ala o le filemu. E faatupu foi le filemu i ala o le filemu. O ala ia faale-Atua ua faaalia mai ia Iesu Keriso mo le manuia ma le filemu moni o le lalolagi. Amuia ni aiga ma ni nuu ma ni faalapotopotoga, ekalesia, ma ni atunuu e tumu i tagata faatupu filemu. Aua o i latou ia e maua ai le filemu moni o le lalolagi, o e faatupu le filemu. O i latou foi ia o fanau moni a le Atua soifua, e pei ona fetalai ai Iesu. Amuia e faatupuina le filemu, e taua i latou o fanau a le Atua. Tonu tatou te manatua le tala i le tupu tamaitai tafaifa o Salamasina, Samoa anamua. Na tautaua Salamasina o le tupu o le filemu. Aisea? Fai mai o le tupu tamaitai e ese le alofa i tagatanuu uma. E pe tausaga lava ma alu lana taamilosaga taamilo e asiasi le atunuu. Na te fia iloa po o faafefea ona soifua ona tagata. O le taitai e manao e maua e ona tagatanuu le filemu ma gaoioi. Fai fuafuaga ina ia nofo filemu. Aua fai mai e talitonu le tamaitai, o le nofo filemu e mafua ai le fealofani ma le galulue faatasi. A galulue faatasi foi ma fealofani le atunuu, e maua foi le filemu i le atunuu. Talosia ae toatele ni Salamasina i nei ona po. Aua o Iesu lava ua fetalai, amuia e faatupuina le filemu, taua i latou o fanau a le Atua. Amene. Tatou tatalo. Matou Atua e, faafetai mo lou malamalama ua faaalia pea ina ia matou iloa ona molimau atu mo lau afio, ma ia matou iloa foi ona faia lou finagalo paia i o matou olaga. Fesoasoani mai ina ia avea pea Samoa ma atunuu faatupu filemu i le lalolagi, i nei vaitau ma nei augatupulaga. Faamanuia lo matou atunuu o Samoa ma ona tagatanuu uma, i so o se vaega o le lalolagi o aumau ma galulue ai. Ia faia pea i matou uma ma kerisiano faamaoni ma faatuatuaina mo lou finagalo paia i le lalolagi ma so o se mea. Faamanuia atunuu uma o le lalolagi ua matou aumau ma galulue ai. Ma ia tumau foi lau pule aoao vaega uma o lau foafoaga paia, auā o le ala tonu lea e maua ai le filemu aoao. Faatasi lou agaga i le galuega folafola ma le galuega faaola a le Ekalesia Kerisiano aoao mo le lalolagi atoa. Aoao mai i matou ina ia o matou iloa ona fesoasoani i ia galuega lelei uma. Faatasi lou agaga paia i pulega a taitai o Malo tetele uma ma Malo aufaatasi, ina ia tumau le filemu, le fealofani, le galulue faatasi o Malo uma i le lalolagi. E Alii e lo matou Atua, faamanuia le aufaigaluega ma le Ofisa o le PMN Radio Samoa ma ana polokalame mo Samoa ma tagatanuu o le Pasefika. Leoleo ma puipui mai lou mana mo le atu Pasefika ua fai mo matou nofoaga i nei vaitaimi ma lenei olaga. Matou tatalo ina ia malutia Niu Sila atoa i lou mana agalelei i lenei po, ma ia matou aulia le aso fou a taeao, feau ma galuega ua matou masani ai. Matou tatalo atu i ia mea uma, suafa mamalu o Iesu Keriso o lou alo pele e toatasi, a o le faaola moni foi o le lalolagi atoa. Amene. Pese 180, e tatou te faalogologo ma pepese faatasi ai.